Kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili kasawi phaikha. Mandai bolokni bisingo khopjak Athuk Kwthang amchaio lukurokni kwbangma jora romwi nukmani twi kaham nwngjaknai jwngjalo kwlaijak. Belai kheno uanama singcha, omoswk bisi kolokma romwi tabuk pointono twi kaham ma nwngya, ma tukuya hwnwi kok sai khwnarkha koktwma thumnairokno. Borok kok kwcharkha Mandai amchaini MLA Swapna Debbarmano kok kwcharkha phainai phainani bagwi amchaio. Chwng aboni bagwino chini borom gwnang MLA jwkno koimung yapharo kwcharo o chini social media ni bisingtwi phaiwi bo chwngno twini bebosta khai rwnani bagwi hambai. Eko chwng wngkha na? Eko chwng omai kheno oroni twino omai khe khogwi, omai khe khogwi chwng ma twlango. Tamo khe chwng kwpal hamyani bagwi chini twi belai no obab. Omai khe chwng twisoni twino nanawi mai mui sungnani, omono no nwngnani, omo baino joto kisu khainani, twi tukunani, belai no chini twini bagwi obab, aboni bagwi chwng tabuk maya. Chwng aboni bagwino chini borom gwnang MLA jwkno koimung yapharo kwcharo o chini social media ni bisingtwi phaiwi bo chwngno twini bebosta khai rwnani bagwi hambai. Emni bisi bwswk romwi norok obo hai khe twi manthokya, sorani twi tabuk goring twi nwnglai ma tongnai? O, chwng obo to belai kheno balokha. Prai 7-8 bisini jora wngkha chwng twi manya chini o Athuk Kwthang para o. Chwng belai no din kwdwkma romwi o twi no naising laimani, hai phano twi manmani ulo bo tabuk saprai kaikha, hai phano se o twi phaiya. Chwng tabuk ma nwngo goringni twi, o twisorni twi no haino khok sawi ma nwnglai. Belai no nwngnani obostha ya, o twi belai no moila phaio. Hai phano chwng yok ya, chwng thangwi tongnani nangma ba o twi no phano chwng abono use khaima tongo, aboni bagwi. Emne, cherai rok osubida rok wng, emne sak hamya rok wng, oro rok twi rok nangkhe. Wngo jora jora, tamoni karon hinkhe chwng twi moila ma nangkhe kuchuk kongrai wngo, hinkhe chwng sak hamnogo thangwi bo sajago norok twi ni bebosta ni bagwi obo hai rok position phaio, hinkhe chwng belai no crisis tongo twi ni bagwi. Emne tabuk noni o amchaini MLA sabo? Chini o amchai hinkhe to chini Madam Swapna Debbarma no chini MLA bachao, chini Mandai block ni bisingtwi. Sa sahorkha o twi rok phai rok hwnwi? Amo to sada sahorkha, abo to ang bo aswk sure kwrwi, tamo khe ang bo kaisa mission ni samung khai tongmani bagwi ang o mission no kwchagwi tongo. Tei o para no bo ang maso waisa phaiwi, mane, visit rok phaio ani para ni. Ang belai no bwkha dukhu nang o twi rok ni bagwi. Emne tabuk twi to belai no nangkugo. Tabuk jeta choli tongmani twi se norok obo hai khe nwnglai tonglaijak. Kwpal hamya no gumai, hai de ba? Hwnkhe agi rogo khe emne gana rogo kua rok da tong, oro rogo? Kua to goireng ni bagwi chwng o kua swnamo, kacha kua, hwnkhe abo bai hwnkhe chwng satisfy wngya ta chini bagwi. Noni o amchaini MLA no tam kwchara muchung? Chwng obono kwchana muchungo chini borom gwnang chini Madam Swapna Debbarma no. Bobo phaiwi chini o Athuk Kwthang kami para o phaiwi, mane, chini bagwi kisa visit khaiwi nainani bagwi, mane, chini twi manthok, twi manthokya, chini hai kwbangma para bo tongo twi manthokya. Haiphano chwng nangkugwi tongo, chwng o twi ni bagwi kwbangma sal romwi tongmani. Abo belai kheno chwng crisis o tongo, chwng belai no twi ni bagwi obab. Nini mung? Ani mung khe to Robert Rupini, ang o Athuk Kwthang para ni no. Hambai.